Nyob zoo tag nrho rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob thiab tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuj yog hnub tim 17 lub 4 hlis ntuj xyoo 2022, ces peb kev xab lwm xab loom npus pis maij Laus lossis yog lub npus ntov dej hauv teb chaws Nplog ces kuj tau dhau mus lawm. Tab sis kuj muaj ntau yam ntau tsav kev tshwm sim tsis zoo rau peb haiv Hmoob. Ces hnub no kuv yuav coj peb mus saib tej xwm txheej lossis yog tej xov xwm uas hais txog kev tshwm sim nyob rau lub npus ntov dej zaum no, seb ho muaj li cas rau li cas. Ces ua ntej no ces peb yuav mus saib thawj qho ntawm no ces yog kuj muaj ib tug me nyuam tub hluas nyuam qhuav hlob xwb na, li ntawm yog 13 xyoos, 14 xyoos no xwb. Ces lawv kuj tau mus ua si nyob rau saum ib lub tsag dej. Ces lub tsag dej no ces nws kuj nyob rau hauv lub zos Nab Khias, Mws Hum, xeev Xais Xus Npus. Ces lub tsag dej no kuj yog ib lub tsag dej uas dej tsaws tsag siab kawg nkaus thiab dawb paug zoo nkauj kawg nkaus li na. Ces sawv daws kuj nyiam mus ua si nce lub tsag dej no ua si thiab mus da dej ua si. Ces lub sij hawm thaum lub npus ntov dej no ces cov me nyuam tub hluas no lawv thiaj li tau sib yaum mus ua si ces xyov yog ua li cas raws li lawv tham thiab lawv tso hauv Facebook ces lawv kuj hais tias tus me nyuam tub hluas no kuj tau ploj ces nws cov phooj ywg kuj tsuas yog los hais rau tej niam tej txiv hais tias nws nrog ib pab neeg pais lawm. Ces sawv daws kuj tau txhawj ces thiaj li tau nrhiav txhua txhia qhov chaw. Ces twb tau muaj peb hnub los yog plaub hnub nkaus lawm na ces lawv mam li paub hais tias tej zaum yog tus me nyuam tub no mas ntshe yog nws poob lub tsag dej no lawm. Ces lawv thiaj li txhib neeg mus saib thiab mus nrhiav ntawm lub tsag dej no ces txog kawg ces thiaj pom. Ces tus me nyuam tub no nws poob saum lub tsag dej los mus rau hauv no ces yeej yog siab kawg nkaus ces thiaj li tau ua rau nws tag lub neej txoj sia lawm. Ces kuj poob los ntsaws rau ib kis pob zeb raws li cov lawv tau mus thaij thiab lawv mus saib tuas cees ces lawv kuj tham li ntawd. Ces tom qab ntawd uas lawv coj tus me nyuam tub no los rau nram zos ces hais tias yog nws tus yawm txiv los thiab nws muaj ib tug tij laug ces thiaj tau coj tub ceev xwm los coj tej caub nab thib mus saib qhov chaw, mus saib tuas cees hais tias seb yog vim li cas rau li cas es tus me nyuam tub no ho poob tau, es tsam ho yog muaj lwm yam, ib yam li hais tias ho muaj cov siab phem siab tsis zoo es ua li cas rau nws nws thiaj poob pob lossis yog li cas rau li cas. Ces thaum tus yawm txiv no coj cov tub ceev xwm mus saib ces raws li tham ces tias nws kuj pom tus me nyuam tub no nkawm khau nyob rau saum lub tsag dej los yog li cas no na. Ces nws thiaj li tau mus muab no tab sis xyov yog ua li cas ces nws cia li mus npleem ces nws cia li mus poob lub tsag dej no thiab. Ces tus yawm txiv no nws cia li poob ces nws cia li tuag lawm thiab na. Ces tus yawm txiv no ces nws kuj tsis tau laus heev thiab na. Ces kuj yog ib qho uas txaus tu siab kawg nkaus thiab rau qhov tias tus me nyuam tub nws twb poob los tuag lawm los tus yawm txiv no nws coj tub ceev xwm mus saib xwb es tseem ua rau nws cia li npleem poob los raug tuag thiab mas kuj tsis paub hais tias xyov yog vim li cas rau li cas. Ces lawv ib txhia ces lawv kuj tias ntshe yog zaj muab lossis ntshe yog dab ua lawm los ua cas es thiaj li tuag sib law sib lias li no thiab. Ces sawv daws kuj muaj txoj kev ceeb thiab ntshai kawg nkaus thiab tej niam tej txiv tom zej tom zos ces sawv daws ces quaj tshaj plaws li lauj. Ces lawv kuj hais tias lub zos no mas nws kuj muaj kuab tawg hnyuv nyob tim tej thiab na yom. Ces yog koj hais koj tej me tub me nyuam, txwv koj tej me tub me nyuam es tsis pub lawv mus ua si ces koj ua niam ua txiv es koj ho txwv lawv tsis pub mus ua si no los lawv yuav chim siab ces lawv yuav mus de kuab tawg hnyuv noj thiab no na. Ces kuj yog ib qho uas tsis pom qab ua zaj twg li. Tej niam tej txiv sawv daws yeej cem thiab yeej hais kawg nkaus lawm tias kom tej me tub me nyuam ho ua ntsuas mus ua si, ho ua ntsuas mus txhoj puab dhau lawm no los ntshe txheej hluas nim no ces kuj tsis paub thiab xyov yog ua li cas rau li cas lawm ces ua li hais tej me nyuam tub hluas ntxhais hluas ces lawv yeej yuav ntshaw qhov niag mus ua si dhia laj daj dhia luag rau ub rau no kawg nkaus li thiab os. Ces thiaj li tau mus kawg li no thiab. Ces tej qhov no ces kuj qhia rau peb sawv daws paub hais tias nws kuj yog ib qho uas kev tshwm sim tsis zoo nyob rau peb lub npus ntov dej hauv teb chaws Nplog no. Ho dhau qhov no los kuj muaj ib qho nyob rau puag pem lawv lub tshav pob Npis Khes uas nyob sab qaum teb, kuj hnov hais tias lawv kuj tau tuaj da dej coob kawg nkaus ces kuj muaj ib tug me nyuam ntxhais ces nws kuj poob dej tuag thiab no. Ces muab saib los mus ces yeej muaj ntau yam ntau tsav tsis zoo na. Ho dhau qhov no los kuj muaj kev tsav tsheb mus los sib tsoo thaum haus dej haus dej haus cawv es qaug dhau na yom. Ces caij tsheb los mus sib tshav sib tsoo ces kawm ub pab tib hej los npab los ceg los mus hoo maum lauj, tej tug kuj tau tag lub neej txoj sia li ub li no lawm los kuj muaj thiab. Ces kuj pom tau tias muaj ntau yam ntau tsav kev tshwm sim tsis zoo. Tab sis muab saib los mus mas peb Hmoob yeej muab ua dhau cai me ntsis lawm thiab yom. Peb kev nrog lawv nrog Nplog xab lwm xab loos npus pis maij laus lossis yog ua npus ntov dej no mas yeej pom sawv daws muab ua phuj dhau lawm. Sawv daws ces yeej muab ua ces yeej thaij tso rau saum tej Facebook ces koj nkag mus saib hauv Facebook ces yeej yog ua si li ua si, noj haus, noj tsau haus qaug lom zem vom vom vab vab, tsaj los voos ua luj ua liam, tus ua li cas los muaj tag. Tej tug ho mus da dej, tej tug ho mus haus cawv es qaug lawm es ho ntuav ib ib a a lauj, tej tug ho muab npias coj los mus sib haus es sib lob npias thiab ho muab dej los sib ntov thiab ho tha qhob piab es nphoo hmoov peeb thiab ho pleev qab lauj kaub thiab pleev luag ncaig li ub li no, muab nab xim los sib pleev tej no los yeej muaj tag nrho thiab na yom. Ces yeej pom tias peb Hmoob kuj ho muab nyiam lom zem, kuj ho muab nyiam ua si dhau cai lawm. Tej me nyuam tub hluas ntxhais hluas nyuam qhuav hlob xwb los tsis kav sib yaum daws ua pab ua pawg mas mus ua si rau ub rau no dhia daj dhia luag, ho tej tub hluas ntxhais hluas uas loj lawm los haj yam ua si thiab ho tej niam tej txiv es twb tej tug twb laus lawm los yeej tseem ua si lom zem vab vab, mas tseem ua heev tshaj li luag haiv neeg Nplog, luag haiv neeg Los Tsuas lawm thiab na. Ces luag no luag twb ua heev tsis npaum peb lawm thiab, peb tseem mus qaug, peb tseem mus ua lom zem tshaj lawv lawm thiab, peb tseem mus ua si heev tshaj lawv lawm thiab, kev sib ntov dej los peb tseem muab ntov dej heev tshaj lawv lawm thiab. Luag twb tsis tau ua peb twb ua lawm, luag twb tsum peb tseem ua quj qees ces sawv daws ces tau muaj xya yim hnub los no ces muab hais los ces hauv Facebook ces nkag mus saib thaum twg ces peb Hmoob ces yeej yog thaij cov clip video uas noj tsau haus qaug lom zem pis maij laus tus twg los tus xab lwm xab loos tas li xwb na. Ces thiaj ua rau muaj tej xwm txheej kev tshwm sim tej yam tsis zoo no los rau peb haiv Hmoob. Ces raws li sawv daws kuj tau pom tau hnov, es kuj muaj tus tau ploj tau tuag tau tag lub neej txoj sia li no. Ces qhov no ces kuj qhia rau peb Hmoob hais tias kom sawv daws yuav tsum muaj txoj kev xyuam xim ceev faj thiab kev peb ua si lub npus ntov dej no los zoo tshaj plaws ces sawv daws ho tsis txhob mus ua heev heev lawm no yom. Ib yam li tias peb tsuas ua me ntsis me ntsis xwb, tsis txhob yog tias yuav mus nrog luag da dej lawm tsheej hnub, mus nrog luag noj tsau haus qaug tsheej hnub tsheej hmo es peb mus ua li no ces thaum no ces tau dej tau cawv ces qaug dej qaug cawv thiab ces thaum no ces koj yuav tsis nco qab txog koj tej me tub me nyuam. Ces tej me tub me nyuam los yuav mus haus dej haus cawv ces yuav tsis nco txog niam txiv tej lus qhuab lus qhia ces tus yuav mus thab li cas los muaj tag nrho na. Ces kom peb Hmoob sawv daws yuav tsum tau nkag siab thiab sawv daws yuav tsum tau thim xav thiab uas peb twb pom tej xwm txheej no tshwm sim lawm, twb muaj tus tuag kiag rau ntawm peb lub qhov muag es peb twb quaj thiab tu siab tag npaum no ces sawv daws tseg thiab na yom peb ib tsoom kwv tij Hmoob thiab tsoom phooj ywg sawv daws. Ces yog li no hnub no kuv kuj muab peb kev ua si npus pis maij lub npus ntov dej no los tham me me no rau peb sawv daws tau mloog, ua ib qho kev kawm kev paub thiab ua ib qho chaw sib cog xav xwb. Es muaj dab tsi no los peb mam sib ntsib dua lwm clip video. Es kuv tus tham hnub no ho tham qhov twg tsis yog tsis raug los thov sawv daws zam lub txim pub thiab. Es peb mam sib ntsib dua, thov kom sawv daws tsis txhob raug tej kev piam sij puas ntsoog, tsis txhob ploj tsis txhob tuag ntxiv lawm na. Es tsuas muaj txij no xwb es txij no mus kom peb Hmoob tsuas nyob dawb hauv huv tsuas noj qab nyob zoo lawm xwb. Peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.